jarong dancing kimung arong sini tumdak mass joining a program dolo munit kache tong bang surita sose lapen ke BJP pen loksi dak APHLC long nang join dun lo rong krehini amunit atum lapen adona bang ebang don pharo ke thom rapli kep sose lapen amunit aphai ke suri sira krehi pharo hini sose amuluk ne ditum along pini APHLC long nang join dun lo lapen nang join dun kang tum do olang pusi berta ko nang letu pini lada karbi chot kali rengma ta dolo rengma nagata lapen adivasi atum ta dolo lapen akhai kapre tum dake do dim atum an ke garo tum ata dak dolo pini lapen nilitum chini lo APHLC si labang so ron abang ke labang so election ke do ron abang ke nitum highway lapen APHLC si K lapen long ri apan kacirai asai ke claim vek po lapen nitum si claim high shot lapen ningje ta high shot anut kapre ke high he pen claim ta high he kan ningje lega high he lo te ke claim lega high lang ma la tu ke lapen lab don rong krihini ang bong government asakori ke long ke bang hini ve da nong anta sakori ka pipe la tompat munit tompat papi duk weret da karbi tompat adivasi phan naga tomhan rengma tomhan garo tomhan dak papi duk weret karbi tomhan da papi duk weret da Tangte sar patu ya por lumbajong la TCL bang kurong parsang ne timu so ne la bang so amnit phan raikom sai khi tum kinep kang nang ko nak thak nang lin pen kilo reply pi la ke la bongo sena RSS tum kapin khat ateng pen la BJP karbi tum ki ludun halatum arisim che plang dun si karbi hijan se kache arrest dia pansi ke claim arrest lo sita la son tak akahe no muchot ke BJP dum se claim lo lage alang li phanda kidnap lo kente halaka kidnap dum han arrest lo ma arrest re kente la amat si alang li tum ake chok che si ke claim lo amasi ne li tum APHLC tum da thur pak nang kok lo la amasi la rong par body or jet rong par alang li phan police tum non low to at lo release to at lo sita muna chuhan phan ke BJP tum non arrest hai helang la IT cell along ke do akar bi tum ta muna chuhan birudhe ke thang na ningje ta hai helang la pen arrest ta hai helang therak me Biha la muna chohan arisim si la tum anda karbi tum hangdun jo do BJP long ke do hangdun jo IT cell ta hokado vi tum anta muna chohan risim si cheplang dun thurong le therak me akam la bangke Tangte sar nonom social media long ko si viral du lang je na tum kedam tangar ni tara basalong na so alam puthak kilo nang lin pen reply pi the lage viral ulo na thike munit ke chetong lak si bakdo ke di nang litum jok ra thek long lo ni litum poisa lagi pira ke van da kali gari ta hayar pipe ame thang si bang ke wa lage athema non ke chini lo tribal atum an chelang pet si che song nang yi po bang chelang pet chini pet lo lama si tribal atum an ni si ha tarabasa long ke wang pet lo lage ninga rong alam bilo na dolang ma ASDC tumpen damthar juponong common candidate chong white candidate tribal tumke pola bangso pothak nang hin ben pilo pujige APHLC candidate ke common candidate loge athema APHLC bolete all party hill leaders conference loge APHLC candidate ni lige common candidate lo tribal tum phan ke alang li tumsi nang se kroi dun de puchon nat lo lage lapen alang litum ke long da chua batai council hut ke long council election hut ke long ta surikre throket bu adang isi pen ke chepen kado ve pen ching rumpet si alang litung ke cheatum alang litum along dun bom yilang posi matha dun delu bangai ke cheatum ge lage ka tribal dum ha pi bir dia phan lok se claim lo pot ASDC along dun delu lage lapen nitum APHLC tum along tanang dun nang ji pun nitum puta pupe ke cheatum bangke